YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. ЧӀаго вугеб мехалъ, хӀалаллъи гьаричӀогоги чӀун, гьев чи хвараб мехалъ кьезе кколищ ва хӀалаллъи гьаризе бегьулищ? ХӀалаллъи гьаризе чӀагоги ккола, хведал тем более цӀикӀкӀун ккола. Щай гъов вуго къваридаб бакӀалде арав чи, гъов чиясда тӀад ругел хӀукъукъал, гъосул мина бараб бакӀ, хур-хер, чияда тӀад бугеб налъи хӀакъ, Аллагьасда, лагъасда гьоркьор ругел хӀукъукъал, гьел киналниги жал тӀуразе ккола. Гьелъул ургъел гьабизеги ккола, нилъеца хварав чи, дуцаго чуре, дуцаго мусуре, мунго ахабатлъи абун толи толаро. Нилъеда тӀадаб жо буго хварасул черх халтӀа лъим бахъун черхги чуризе, бацӀцӀадаб мусурбан гӀавратги бахчизе, цинги хобги бухъун, хабалъ жанив цинги вахчун лъезе, къиблаялдеги вуссун адабалда, гьаризе жаназаялъул какги базе, хварасе талкъинги цӀализе, гъосе дугӀа-алхӀамги гьабизе нилъеда тӀадаб жо буго гьеб. Хвел букъи. Хвел букъи абулеб жоха. Гъолда гъорлъе цохӀо гьеб жо хабалъ лъей гуребги. Аслан гьеб жо буго тӀасарахъ. Нилъего зарал ккечӀо букӀине жо буго тӀасарахъ. Гъо чи хабалъ вукъин, нилъеда гъовги махӀцун, гъолъул махӀ нилъеда чӀвачӀо букӀиналъул жо буго къаркъала хабалъ букъи. ЧӀаго чиясул, хварав чиясул, бусурман чиясул къаркъалалъ гьабулеб хӀурмат буго гьев чуриги, тӀа мусурбайги, къиблаялде вуссун хабалъ вукъигиха. Амма основной жо буго гъосул рухӀ чури. Гъосул рухӀания рахъ бацӀцӀад гьаби, чияр мунагьаздасаги, хӀукъукъаздасанги, Аллагьасда, лагъасда гьоркьоса жалаздасаги. Цинги гъосул цоги-цоги мунагьаздасагиха, гӀадамазда хурхарал хӀукъукъаздаса тем более. Гьелъул ургъел гьабизе ккола. Рес бугеб жо нилъеца нилъер диналъул вацасе чӀаго вукӀагоги уступить гьабизе ккола, хвараб мехалъги рес бугеб жо уступить гьабизе ккола, уступить гьабизе кӀоларе, тӀаса лъугьине кӀоларе жоялда, дихъе кьея абун рачӀинеги ккола, тӀаса лъугьинчӀо вукӀинегӀан гьедин вачӀин лъикӀаб буго 100 нухалъ. Гъосул жинго нахъе батараб тарикаялдасан тӀовала гъосул хӀукъукъалги, гъосул васиятги, гъосул лъималазе бугеб ирсги. БатичӀонани гӀагарлъиялда данде лъугьун тӀубазе ккола гъосул налъабиги, гъосул хӀакъалги, гъосул цинги Аллагьасда, лагъасда гьоркьосеб ишалги тӀуразе ккола нахъе ругел гӀагарлъиялъги. Гьаб цо чиясдасан чи хван вугонани, чӀван вугонани, цинги данде къисас босичӀо тӀаса лъугьанани, кафарат кьезе кколарищ? Кколагури дият кьезе, 100 варанидул хӀакъ кьезе. Гьав жинда гӀайиб ккарав чияс кьун гӀоларо гъоб гӀагарлъиялда абун. ТӀолго гӀагарлъиялда тӀад гьабула шаргӀалъ, дандеги рилълъун, нужеца дандеги рехун кье гъосул кафарат, гъосул диятил абун. Хварав чиясда нахъа ругел гӀагарлъи ирсилал данделъун гӀодорги чӀун ургъун, хварасе ахираталъул рокъоб хвасарлъи бугебщинаб жо гьабизе ккола. ТӀадаб цебе гьабизе ккола, мандубияб суннатаб жо хадуб гьабизе ккола. Цинги гӀадат хӀисабалда ругел мандубиял суннаталлъун ругел, цинги дополнительныйлъун ругел жалги тӀоцере гьарун гӀадат бугил абун, тӀадаб гьаризеялъун бугеб жо гъосул налъабиги, гъосул хӀакъалги, гъосул цинги цоги-цоги, Аллагьасда, лагъасда гьоркьосел ишалги, кафараталги тезе бегьуларо нахъбахъун. ТӀадаб цебе гьабизе ккола, мандубияб хадуб гьабизе ккола. Хадуб гьабичӀого, хвараб къоялъ гьабичӀо рес гьечӀел гӀадаталда танани, цинги садакъа-хайрат гӀадинаб, гьобол-гьудул кваназави гӀадинаб, бакари-панкъ кьей гӀадиналъун бугел жал, гьел жалги гъоб къоялъ гьарун, гъоб хвечӀо вукӀине гъоб къоялъго хӀукму гьабизе ккола гъосул гӀарац батӀа гьабун, кафараталъеги, мудазеги, искъатӀалъеги, гъолда релълъарал цоги-цоги чияр налъабазеги абун гъосул буголъи цо рахъалда лъезе ккола гъосул, жакъа регӀун гьечӀони регӀараб къоялъ тӀобитӀизе гъосул абун.